oleh dadinggu takalada ate pata bukanan ni acara pemeringi ate ni channel YouTube ya kami sumba pani Jewa. Toman datarangi pun ni lina berda Yesus Kristus main kata sembahyang tadingi betulu pagata awali kau ketua sembahyang. Allah murima ama ane na surga dana ama nawara manggalo no makinde para apa itu pilima kagege maka ibinda muri mo langit ko nawara na rapa kaloga awai na payamu ma gaya kamarenge na li na lundu muri na matalo kewe na masang pakiwe nilimu pa marenge pa di bawe pa makanang ke pa matau ki ina di tolekam ya aku mai ngau mama tua kanyar ko atulo agata ma gaya ng nilimu parenge masukya kama wai ko ke pamatakon di magku amar yang sembahyang mampu bersama orang lain. Orang arna naman kung mga Yesus Kristus mapeneng sembahyang. Amin. Oleh tadi gue nili nanguri parengin dari laut tadi kiwai wali buku renungan wasiat ne judulnya lubuina ke kalonga ilu sanuka. Tadi kiwai wali surat akhiran dari buku surat al-Pasuru kauku akapituna mata alima kapulupatan tukini kau apa pondo mata akaiya nampakananu dan bidane tadi kerai walima kau akap itu mata lima jiwa lungguina na lina nyurga tengarana ba kapenawa na Stefanus tilu sabayana lungguina di pan sabaya omori timbangkani uradewa oleh dadingku ne surat abia dana ngarana Stefanus nama uratawe banyak ia ata amate lumat lumu dengage ne anak wisige ate waina aro para ritu mate martir lumu waina nya ia ata monu ene oleh nawadeka ida papende monu panemida ata karete na itina kaungana ga ika pawilinge ne tu pamalingi tenga o maangura na yala mono katulundi oleh atapi awade ka lungu baidati ina wali kaiwa tilu na ba talarage mono babata ge dili na miori mangena ata da e mandua we luka ida paama Yahudi abane oleh dadingku na Stefanusnya patuda na itu ipatana bana puisi ke atewaina mono bana kalakan dewa tilu arona ne saduka bauku na pa mangeta ata gai kapamate walung baidani tengara bani imi patua ta pa kanukawa gai kapawaraka lungu baidai paama ata Yahudi na Stefanus dana dutara denga kinge dana eru bali pelikina engang ke banawain Yesus lapata tiluna ne saduka paarona bana aro gene pamate denga engang ke bana pata ge bana tekiwe tu bana li na miuri ne pasu manang tenga duki dia na ba pamate waini ba kabena watu Stefanus na samaya po aro marayala ga ina yala kana yadi pataunda inandi ida ata apa matewa oladingu ne parawi na Stefanus ainana na o taka gene manawara mono pataunda awa ina barana lapata kaaro ge mate lungu bainagi na tudawa na Yesus Kristus abon na manawara bara atapia abon na dirata nilara tole kana mono nilara maten na Stefanus bana matel mudenga gini atewaina ang marayala nyawi patudana nyawi patikunda atakarete na alua mangena gai kana mendira kaiwe atewaina tilu na mata aro gini susah satuka oleh dadingku oleh karena na Stefanus nyapa tuba parada ipatana bata pamendra kaiwe ate waita lapata kanyawe
Paninda tilu susah saduka. Mono kanyako baka pamate denga we paaroga. Nda tau nda denga kange ne pamalingi dengan na ura dewada. Stefanus lapata na peke kalonga ne tilu saduka paarona. Pana batang itu pana menawarna kariku ayah patauda. Duku dengan na atapina. Menderana atewaina Stefanus. Ading kanyakai koi patuda na ito akakaretena tiluna pata aro gini toleka gaina kaenga nyange pata kalapera marana Yesus. Amin. Mainda kata sebaya. Muri mapamalangi go menawaram. Ngeti nabi marengi pa oi. Karena ku kamadeke kalonga tilu seduka pa aro. Pa apa-apa we papona inalam polama kaina muri enga ke pangkuisi ke dewaima aroma pondalam we netibi merengi ma ate dana ma ya ata kato we di boleh ka lima gua ama buat bersama kota orang ngarna namanin Yesus itu pengen ke samaya amin duka kina neti link nyori parenginda nelodo da bulakan helai gue subscribe mengindike para tuge para wala wadeka orang na karena pana menunggu mereka dengan begini ya kabe sumba bakal talar kene lina Yesus maringina